Isiitwe ow'ali omu iguru, ibara lyawe litiinwe. Obukama bwawe bwije, eby'ogonza bikorwe hansi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe ebyokulya byaitu ebya hati, otuganyire eby'okusiisa byaitu nk'oku tuganyira abatusiisira. Otatutwara mu kwohebwa baitu otujune omu bubi. Baitu obukama, n'obusobozi, n'ekitiinisa byawe ebiro n'ebiro. Amiina. Ntukusiima Mukama. Ntukusiima ai Taata. Otuberiire murungi ai Yesu. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa ekiro kyati ai Yesu, iwe ayahumbwire Lazaro mu bafu, iwe ayahumbuukire mu bafu obu okaba omazire kuziikwa kumara ebiro bisatu. Amaani nugo gamu ai Mukama. Amaani gaawe nigakyakora mu bwomeezi bwaitu. Ekiro kyati nikyo tukusabira Mukama w'abakama, leka amaani agaahumbwire Lazaro omu bafu gaije gabungire obwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Amaani agaahumbwire Lazaro omu bafu bungire obwomeezi bwaitu obw'okusaba ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Okusaba nambere tubaire tulemeriirwe kusaba, nambere tulemeriirwe nitusaba edakiika ibiri nitumara, Obugara obw'omwoyo obukututanga kusaba ekiro kyatereka amaani ago ag'okuhumbuuka aga Yesu Kristo gabungira obwomeezi bwaitu obw'okusaba. Tusabe mu mwoyo, tusabe eh, Mukama kandi tusingule mu kiikaro eky'okusaba. Tusingule kandi turabemu omu saara zaitu habw'amaani ag'omwoyo arukwera omu ibara lya Yesu. Amaani agahumbwire Yesu mu bafu bungira okusaba kwange ekiro kyati. Amaani agabungiire Yesu gaamwiha mu bafu, amaani ag'okuhumbuuka aga Yesu. Ekiro kyata omu ibara lya Yesu, bungira okusaba kwange, bungira obwomeezi bwange obw'okusaba, bungira obwomeezi bwange obw'okuramya, bungira obwomeezi bwange obw'okusoma ekigambo, obuteekemu amaani ag'okuhumbuuka omu ibara lya Yesu. Obwomeezi bwange obw'okusaba oburaaba bubaire bufiire, amaani ag'okuhumbuuka aga Yesu Kristo nigabubungira ekiro kyati. Tinkusigara nk'oku nsangirwe omu ibara lya Yesu. Ninja kusaba kandi ndabemu. Ninja kusaba kandi ntunge ebinsabiire. Ninja kusaba kandi ntunge okusuukururwa hali ebyo ebinsabiire omu ibara lya Yesu. Amaani ag'okuhumbuuka bungira obwomeezi bwange obw'okusoma ekigambo. Nsoma ekigambo n'okusuukururwa. Nsoma ekigambo n'okumanya n'okwetegereza omu ibara lya Yesu. Kandi ntagarukira kusoma ekigambo kwonka, nkikole Nk'oku nsemeriire omu ibara lya Yesu, amaani ag'okuhumbuuka bungira obwomeezi bwange obw'okuramya, nsobole kuramya Yesu omu mwoyo n'omu mananu. Nsobole kuramya Yesu kandi ndole ekisani kye nk'oku ali omu kuraba omu kuramya. Baibuli n'egamba ngu oikara ha kukugiza kw'abantu baawe. Mukama ekiro kyati, ninsaba obu ndaaba ninkukugiza, Ninsaba obu ndaaba ninkuramya, amaani gaawe gaije ha bwomeezi bwange, amaani gaawe gabungire obwomeezi bwange kandi gaikale nanyowe omu ibara lya Yesu. Leka amaani agahumbwire Kristo omu bafu gabungire obwomeezi bwange, gabungire omubiri gwange, gabungire omwoyo gwange, gabungire amagezi gange, Gabungire okumanya kwange ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Byona ebyali bifiire omuli nyowe, amaani ag'okuhumbuuka nigabihumbuura omu ibara lya Yesu. Ebirungi byona ebya Ruhanga yampaire, yantairemu, obiraaba byafiire omuli nyowe, ekiro kyati amaani ag'okuhumbuuka aga Yesu Kristo nigabihumbuura omu ibara lya Yesu. Obwomeezi mu bwomeezi bwange, obwomeezi mu kwetegereza kwange, Obwomeezi mu magezi gange, obwomeezi mu kusaba kwange, obwomeezi mu kuramya, obwomeezi mu kugonza abantu, obwomeezi mu kugonza Kristo, obwomeezi mu kuterana hamu n'Omwoyo Arukwera. Omwoyo Arukwera, bungira obwomeezi bwange ekiro kyati. Leeta amaani gaawe omu kusaba kwange. Leeta amaani gaawe nsobole kuterana hamu naiwe obutoosa. Nsobole kubaza hamu naiwe obwire bwona. Baibuli negamba, Musabe mutakulekerra. Omwoyo Arukwera mbungire ekiro kyati. Onsobozese kusaba ntakulekerra. Onsobozese kusaba kandi ndeme kugwa ensazi. Omu ibara lya Yesu, leka nsabe mwitumbi, leka nsabe nyenkyakara, leka nsabe nyamusana, leka nsabe obwire nubwira. Omu ibara lya Yesu, Omwoyo Arukwera Mukama, mbungira n'amaani gaawe ekiro kyati, mbungira n'omurro gwawe ekiro kyati. Mukama w'abakama, mpuhamu orwoya rwawe ekiro kyati, nyomeere obwomeezi oburukwera omu ibara lya Yesu. Ai Mukama w'abakama, mpuhamu orwoya rwawe nsobole kuramya Kristo, nsobole kwomeera habwa Kristo, nsobole kukora ebya Yesu agonza. buli kiro buli kiro eky'obwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Taata ekiro kya hati, omutima gwange ninsaba oguhembemu omurro ogw'okukugonza. Omutima gwange oguhembemu omurro ogw'okugonza Yesu. Omutima gwange oguhembemu omurro ogw'okuterana hamu n'Omwoyo Arukwera omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama w'abakama habwokuba amaani gaawe ekiro kya hati niganyiha hansi nigantwara haiguru omu ibara lya Yesu. Amaani ag'Omwoyo Arukwera niganyiha hansi kandi nigantwara haiguru omu ibara lya Yesu. Webale habw'okuhurra esaara yange ekiro kya hati Mukama. Webale habwokuba amaani ag'okuhumbuuka gambungiire kandi ndi muntu muhyaka okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.